Belai belai khe khwnatok kha, obo sudu gan khwnatokma simi ya. O hani kothomano swinai, buphuru achainai. O hano buphuru phiyoknai. Tai chwng nasingna nangliya, bubagra phai sokphaikha. Tai chwng kebra nasingna nangliya, o thansa phai sokphaikha. Kothoma swikha thansa. Kothoma swikha thansa. Bubagra phaikha. Chwng tai kebono kiriya. Chwng tai kebono kiriya. Dopha yoknai bubagrani through twi. Dopha yoknai, dopha sinijaknai bubagra bai. Belai belai khe chwng tini chini bukhuk Rumi Murasing tai Kusik Murasing borok tini o chobani marino twiwi rwchabwi chini mokolo mukti khiklaiwi chini bwkhao kha nangmani, dukho nangmani, chini bwkhano muitu khai rwmani a kokno chwng tini khwnamani pore phaidi pal khai bono haino hai taisa paiphlaiya yapha khorokbwi bono hambai rwlaino. Ang koinai je ayang lama bachai tongnai, achuk tongnai, borokno yang philok phaina bagwi. Takhuk tai bukhuk, thansani mario, yang manjumani, yapri samani mario, ang norokno koinai, kebo bai ta dagijak di, jotono bwskang phaiwi chini jaga occupy khai phaidi. Aboni yagulo teibo hachal hachalni borok phai tongo, borok phaikha khe aro jaga mana nangano, aboni bagwi je swkang phainai norok yang bwskango phaijadi. Haino hai taisa kobugo norok joto yang bwskango phaidi hinwi. Phaidi, chwng tabuk haino hai bubagrano muitu khaiwi, o laibumano muitu khaiwi, o thansani marino muitu khaiwi, phaidi chwng pal khai, chwng haino hai taisa bubagrani mungno nalai phirani. Bubagra! Bubagra! Thansa! Bubagra! Thansa! Tipra! Tipra! Belai belai khe hambai. Chwng saimano tini o thansa tamoni bagwi. Chwng saimano o thansa tamoni bagwi. Chwng khnakha thasing kokthai kokthai rwchapmungo. Kothoma swinai buphuru phainai, o hano phiyoknai buphuru phainai, chwng jotono saimano. Tini pandao phai manjak phainai chini bubagra bo phai tongo. Tai tinini pandao manjaknai chini borom gwnang ex MLA, General Secretary Tipra Mothani Animesh Debbarma, tai phai manjaknai chini Ananto Debbarma, Vice Chairman, tai teibo phai manjaknai chini Komol Koloi, tai chini oro phai manjaknai chini oro chairperson tinini twiphang. Chwng phaidi borokno haino hai pal khaiwi yapha khoromwi borokno lamsok laiano. Takhuk tei bukhuk, chwng saimano tini dophano hamjago hwnwi satungno satung hwnyawi, kutungno kutung hwnyawi, duphorno duphor hwnyawi, o khuimano o khuya hwnyawi, chwng jotono palkhe phailaijak. Tamoni bagwi chwng tini palkhe phailaijak? Hani bagwi. A ha saboni? Chini Tipra dophani ha. Aboni bagwi takhuk tai bukhuk tini bubagra soyong bini mokolni muktwi chwng hawa da khiklainai na chwng da yachaknai? Hawa da khiklainai cha na chwng yachaknai? Chwng yachaknai. Chwng jotono saimano. Muktwi thopsa thopsa kwlai kha hwnkha kai bo sumudro khaimano na? Mana man? Hwnkhe chwng chini hano philogwi da ma phino? Mano. Aboni bagwino chwng agini bura buri chwng thani khwnao. Bukhukni kha baksa tongkha khai tamo hor mwswk man? Ha? Laphang murui hor mwswk mano na? Aboni bagwi tini thansa. Chini Tiprasa dopharok chwng buphuru thansa wngna hinwi chwng naisinglaijak. O thansa buphuru phaino hwnwi naisinglaijak. Takhuk tai bukhuk, tabuk tai chwng uanano nangliya. Thansa wnglaikha chwng, thansa wnglaikha chwng, yak manjuraikha chwng, yapri kaisa himlaikha chwng. Chwng taklai o thansani mari chini androso symbol-o, androso chwino-o chwng taklai chini yasi vote rwnai, chini yasi borok rwnai, androso. Belai belai khe hambai. Chwng haino hai dophani dukho, dophani khatangma hani bagwi, laibumani bagwi chwng sob somoino agi chwng thwiphuru, achaiphuru, kailaiphuru chwng chini jada kolija bai rwchabwi chwng chini je kunu samung tangphuru chwng chenglaio. Aboni bagwi chwng tini puilano khnakha thwi bai ha. Karon o ha kwrwi khai ano thwi tongla khumuk. O hani ma kwrwi khai kakai chwng Tipra dopha tongla khumuk. Aboni bagwi thwi bai ha tini swijaka. Bubagrani mario tini sijaka. Tiprasarok kha sijaka. Aboni bagwi chwng tini thansani mario chwng phaijak. Aboni bagwino chwng tabuk haino hai koiphinai chini bukhuk Rumi Murasing tai Kusik Murasingno haino hai phaiwi taisa borokni khano bacha rwphaidi, borokni dukhono khasama rwphaidi. Chwng jotono saimano, chwng jephuru dukho nangwi tongkhai, chwng jephuru mokolo muktwi kwlai tongkha khai, chwng chini ma, chini ma no chwng rwchabwi lobma nugo. Bwsa kapkha wngkha khai, wayingo muthurwi bo gan rwchabwi lobwi muthuru bono. Aboni bagwino phaidi, chini takhuk tai bukhuk song lenglaijak, kaplaijak, santi kwrwi, khakchangma kwrwi. O jora haino hai chwng chini bukhuk Murasing tai Kusik no phaiwi haino hai taisa gan lobwi chwngno khwna rwnai, gan lobwi chwngno khakchangma rwnai. Borokno phaidi pal khai haino hai taisa yapha khorokbai lamsuk naiano. Hambai belai khe. Ano bo omo hai pandao rwchapmungni bisingtwi rwchapmung bai norokno, norokni khao kok kaham yapharna bagwi sajakha. Abo belai kotor kok, saimaya bwswk jora tei ba yapharwi mankha. Tabuk ang je rwchapmung rwchapna nai tongo, abo chini ha ama, chini Tipra ha, chini hachuk hapung, abono lobwi tangsa swijak rwchapmung, agini rwchapmungno ang rwchapnani muchungo norokni bwskango, kha khai norok khnathokjagano. Abang maliya tabuk net. Nwng mankhe se tal tal. Anime pen khaidi. Ani loge yapha khoroknwi kisa loge rwdi. Takhuk tai bukhuk, norok salaio, yokla ser kaya hwnwi. Tabuk bini gan tamo khwnakha norok saida man? Panthorwi mwchangwi pungkha yongla chichima khorong. Sabo sa yongla ser kaya, pal khaiwi rwchapkha khai, bo bwswk panthor mwchangwi khwnarwi tong. Tini o yongla ser kayano tini chwng thansa o tongo. Tini thansa kha chwng. Tini rwchabwi bo chwng tini chichima khorang khai tini. Khwnai naidi tini chini bukhuk Murasing bahai khe rwchabwi thangkha. O panthor, o panthor tabuk mwchangwi tongo. Bwswk naithok, bwswk naithok, bwswk tongthotok o panthor bai. Kwchak kormo guphali gulapi kuphur kanwi norok jotono phaijak, bwswk mwchangwi tong naidi. Phaidi, haino hai chwng tini chini bukhuk Murasing tai Kuchuk Murasing ni bagwi haino hai paiphlaiya yapha khorokbai borokno hambai rwlaianw. O tula sikoni panthoro yapha khorokbwi sudu se bwswk khwnatok. Abono hwno thansani mari. Obono hwno thansani mari. Phaidi, chwng nugwi tongo, chini kwbangma bukhuk song, takhuk song, o thansani marino twiwi koklop rok bo swilai tonglaio. Norok koklop rok khwnana da muchung? Bubagra phaiya swkang, phaidi haino hai chwng chini takhuk Sukumuni Debbarmani thani thansani kothoma abono chwng khwnalaianw. Phai tongo chini takhuk Sukumuni Debbarma, phaidi nini thansani kothomano khwna rwdi o panthoro. Yapha khorok bai de phaidi pal khai. Jotono hambai, tini sarikni chini Tripura hasteni tai tini o Tulasikogo kaisa camping, o camping o chini Tripura dophani joto sengkrak satungo bachaui tini oro naisinglai tongo chini Tripura hasteni chobani kok khna bagwi. Hwnkhe ang belai khe belai khe hambai maro, tini ani kothoma koklop kaisa sanani jora rwma bagwi. Hwnkhe jotono hambai, tai o kothomani chaya chuya tongkhe ang jotoni thani nakar sano, jotono khulumo. Ang haino hai bini kothoma khwnarwna swkang ang haino hai koinai je lama bachai tongnairok norokno koio, norok yang bwskang phai achukna bagwi. Kwbangma chini ayang yaksi yagra chini bororok phai tongo, borok kosto wngjak tongbaikha. Je lama kinaro bachai tongnairok norokno haino hai koi phiro bwskang phai achuk phaina bagwi. Hambai. Ani kothomani bumung Thansa. Mo Thansano kothoma swkha ang sak sakno. Hwnkhe ang tini mo Thansa kothoma nongthani sai khwnanai. Walaina phaiya, bulaina phaiya o swngcharo. Mwnwina phaiya, thwngna phaiya Tipra hao. Phunukna nangnai salsa chwng Tiprasa. Phai sidi chwng joto wnglainai thansa. Thansa wnglai thani nukjaknai buini seleng. Dopha tei takhuk bukhuk ta tongsidi ereng. Jati, jatini hamna lamano bui joto kebengnai. Walaina bulaina pogwi thansa khe lama himnai. 184 jona raja tongphuru buini kwrwi bwsa, chathai biyal kwrwi a jora tongya chwng buini asa. 1950 bisi phaika gonotontro thangwi hapkha. Gona kwrwi kha, phai hai kha, jotto buini bwsa. Tongna ri kha, chana ri kha, thunabo ri kha jaga. Kaibrwi tongmano kainwi bagwi ri kha jaga. Pogwi de thangkha chini agini tongmungno, salsa phiyok de mano dopha tei Tipra hano. Yagra yaksi naharwi naidi, himna kwrwikha lama. Yagra busuk, yaksi busuk, tabuk himna kwrwikha buma. Bwrwi chwrai jati siniya, jati kosom bai thangkha. Chapjakya dopha, jatino siniya lama korokha. Watwi nokbar kotor sibnai, nokha kongnai pherang. Dophani oroi poroi chaphuru sabo tongnai swkang. Thansa wngthani kwbang takhuk rikha khani thwi. Pogwi de thangkha o boli dasong mwnai, sorry, dasong baisong mwnai kwi. Achaimani chini Tipra hano pogwi thangma glak. Dopha bai dopha hamjakya khe belai chaglak. Yak bai yak romdi, dophani ojama swkang phaidi, thansa wngsidi, bwkha bai bwkha lama kaisa himsidi. Doctor hambai, ani kothoma oron paikha. Belai khe hambai, chwng nugo tini chini takhuk Sukumoni bo bini thansani kothomano chwngno khna rwlangkha. Belai khe hambai, phaidi bono haino hai pal khai kaisa hambai rwlaiyani yapha khorobwi. Chwng jotono saimano, chwng jotono saimano, thansa Tiprasa tongkha hwnkha kai tamo maya tong. Agi chwng laibumo swijak khwnao. Phatarni bororok Ingres rok phaiphuru bubagrano phai swngphaio, "Bubagra, nini aswk bosong kotor, aswk bosong kotor, aswk khe rara chalangkha, aswk rajbari naithok, abo bahai khe wngkha kisa sai khwna rwdi," hwnwi. Aphuru bubagra sakha, Chontaino ringwi, "Chontai, chini laibumani kothomano kisa sai khwna rwdi," hwnwi. Aphuru Chontai tamo sa, "Bubagra, buini kok bai laibumano sana thangkha kai, abo pap se." Tamo hwnwi sa, chini bubagrani, chini o hani, chini o laibumano buini kok bai sana thangkha khe se pap si tu. Hwnkhe Tiprasa rokni laibuma bwswk kwthar uansugwi naisidi. A Tiprasa rok se tini oroi poroi. Aboni bagwino tini chini bukhuk Rumi rwchabwi thangkha, panthorwi mwchangwi pungkha, chichima khorong, yongla khorong. Bwswk tongthotok, abono tini debra yagra, yaksi yagra nasigwi naikha kakai, chini dophani naithokmani, chini dophani mwkhang chwngmani, chwng aswk satungo phano se chwng sompra pra khe nukya. Chwng kwchwng naithok khe se nugo dopharok. Chwng kunu dino kwmaya. O ha, o thwi, kothoma swinai bubagra. Kothoma swinai bubagra. Bono suyo, bono mwthangnai. Thwiya chwng, thwiya chwng, o thansa mwthangnai. Aboni bagwi tinini dino Tulasikor ni o panthor mwchangwi tongmani abono kubui, abono thansa. Chwng saimano, tini a thansani marino rwgwi, tini bubagra lama kolokma aguli ni hoito tabuk phai tongo. Bo lama phai sok phaijak, chwng bono nasingte nasingteno chwng haino hai tai tangsa chini bukhuk Rumini thani chwng taisa khwna pilainai. Aboni swkang norokno haino hai ang koina muchungo, tai saklaina muchungo. Tini chini oro phai manjak phainairok, ojomarok, chini bubagra phai tongo. Aboni yagulo chini candidate, ex MLA, Tiprani General Secretary Animesh Debbarma, tai Tiprani Vice Chairman borom gwnang Ananto Debbarma, tai Tiprani Maharani Amchaini constituency ni candidate, Kok Tripura ni Chief Editor Komol Koloi, bobo tini oro. Tai chini tinini pandani twiphang o Tulasikon okra oro achukjak. Borokno chwng jotono haino hai Tulasikonni panthor mwchangwi tongma jaga haino hai yapha khorwi borokno lamsok lagini. Belai belai khe hambai. Thansa khai o yak kwnwi yapha khorop khai bo bwswk se khwnatok. Thansa khai yapri selai khe a yaprini kothoma bwswk se khwnatok. Aboni bagwino phaidi haino hai chini bukhuk Rumino haino hai pal khai lamsok laino. Bukhuk Rumi, haino hai bono kobok phinai, haino hai rwchapmung bai chini o laibumano, chini bwkha som tongmano, chini mokolo mukti kwlai tongmano, haino hai khakchangma rwna bagwi bono ang haino hai kobok phinai. Hambai, haino hai jora rima bagwi ano. Hambai belai khe jotono haino hai. Belai belai khe hambai haino hai. Tinini o hani laibumani rwchapmungno rwchabwi khwnarwmani bagwi. Phaidi pal khai haino hai. Chini o kha dumani, chini o hani, o mani kok, o mani rwchapmungno khwnawi. Chwng jotono khapang srangjak, chwng jotono thansa wngjak, phaidi pal kha haino hai bono yaphak khorobwi chwng hambai rwlaino. Tini sana muchungo thansa tamno hwno. Agi chwng nugo, buini TV khulukhaino buini kok kokoi bai kok sama khe khwnao. Tabuk chwng tamo nuk TV khulukhai? Kebo saimaya? Chini kok. Chwng tabuk TV khulukhai tamo nuk? Chini kok. Ang nokno tabuk saklaino. Thansa tamno hwn. Kokborok bai TV khulukhaino chwng nugo. Sabo sabo tong tini oro thansa khe phaijak chwng nugo. Chini Khorang. Chini Khorang TV. Chwng nugo Kok Tripura. Chwng nugo Khumpui. Chwng nugo Srang Chati. Chwng nugo Kokpin. Chwng nugo Dongmor TV. Chwng nugo Hakotor TV. Chwng nugo Sampli TV. Chwng nugo Kok 24 TV. Chwng nugo Yaphang TV. Chwng teibo nugwi tongo. Omo bahai khe wng thansani mari. Omo bahai khe wng thansa. Norok nuda nuhu bwskango camera jotono line khe chagwi tongmani. Abo soborok. Ang je tabuk mung khumani, a borok oro achukjak. Je borok nogo achugwi tongo tini, oro phai nukya, borok TV khulugwi borok nugwi tong tongo. Takhurok, phaidi haino hai, chini o kok thumnairok, chini o kokthum thumnairokni bagwi phaidi pal khaiwi, chwng haino hai, yak baksa khai, khorobwi, borokno lamsok laino. Belai belai khe hambai chini Kokborokni kothoma thumnairokno. Tini je borok siya, je borok khanaya, je borok nukya, aborokno borok thu thumwi nono ano phunugwi tono. Abono hoiteno chwng tini aswk joratwi silaio, abono hoiteno chwng tini thansa tamo, abono chwng silaio. Aboni bagwino tini chwng kebo kwchak, kebo kuphur, kebo kwkhrang hwnyawi chwng jotono palkhai o thansao phaijak, o thansao yapri salaijak, o thansao yak manjujak.